No sana omuriketo Hamisi Josephat asoroboti oru oroikiranu kwende toko usikamutu asoroboti ronde nigongo kumanyibuna abaremi korwari onsakia egotoka imeya wadi asengera busoti mbaumerana na ba director babo elego kwanira igoro yengana yoboibi obwachakire kororokana ase etundu baliyo korengana na barobo nigo bagania emboyembe gotigwa naboigo kubwatirana ase okwaine kibuna gokinya bale ekemelikyo omuriketo Mildred Momanyi noroboti rwasenchira iyo bikirano abaremi korwa 048G ase tundubali ya Rionsakia korwa eward ya Sengera Bosoti nigo baumerana na ba director babo eliogo kwanira igoro ya kelia bakoroka oboibi bwechikiro korwa ase abakarani iga muna tuwarenga magoso na ambakoreka na iga bwango iga korwa musonde Jumatatu na Alhamisi magoso na arenga ebani yomana abana mbatoka bugata abana bande bacara iga bakataka kuburukania iga baremi korende amangana yo na arachita karoreka namabe twanyagwa soiri aerire kinamba chinde nchiro konya baibo abarimi bayimokire batamire bagecheti gukorwa igakeigo bagasuka bakagenda go join asense mo ya mara gari abono bayiranire abarimi abo bayiranire bakire gaiga bayirani kinambe kikigurwe konya cyari kiri gusiekwa oseba no taibo igabari ase amangana tuwabwate gaiga okungusana na kwarenga iga kwaerire ko kungusana na kwarenga iga nabakarani baito babwata bamura bagocha bana kubatabatera tiri bakoibero murimi chikiro 2.8 ekina kigyatogeje mono kikareta liberera kyagerira ba director baito ne chimanager cyakira akaruma n'ubuna ekene naboigo nigo boigo baigwana kugenderera gotora echaengia eliokinya ebirengo byoboremi ase factory ya Ugembo gochaka bono tueruri nga tutatotora echaengia kapisa echaengia chikiro 2 ngani amatabire ne nkoro amangana ina rutwa bwatega iga twale korire buya tutabwati bwe ryuma narinde umugako mwene otasomiria amangana maya none chira aria egotoko toroko bena kugoto iterere ogogoto yeririe kiredi ase igo twatembere ndo that ko improve torore ngobori migwako riwa sobuya na henda amangana abeira maya egere torore ngakina ndu ko improve tore tonyore echire ngiya echiro echaya itayo nigwe egere tosomeria abana baitu omo elioye nigo bakira aba director babo ngambuye mono ase okubareta amo na koria eira yokubwaterana nabalemi gokinya oboremi bwechae batebire egende kibakira gire kiara ngonda bale gokerigerera kabisa abantu abo baonywe nande batotebiriga omuntu bamanye togocha kogurecha n'umukarani n'omuntu oyo omubweka eroda so abo bande tobasiekere maiga tobasibe chingori amaguru na magoko tobarangeri bache kuboyi kuruga iga ne omochando tobwata no boibi na bwo bwato chandire nabakarani lakini bona kero ala ibaito bachicha baigwa mangana ibaminyoka gocha setore atueresire na korengana to kwa echae kagere bagoche binte biao to gokwana baba irere binte biao bona igo twachire twatebiria abara ibaito nga egendo to kobuna no boibi bwechikiro bono korurero ntomete na barabwesi bare baigure mbaba isa koreta abana bari bache goitwa ginko reporter ya Egeta Seni Kiandizi TV Litaliane Mildred